Pananga katoma tadi ulah ketunan sabana. Lalu buih jalanan batampuan apa tadi de ulah. Polo mudo membau. Tapi sungguh pun ka polo mudo seorang nan membau sipeknya sagalo silang sapangka karakok nan bajunjuang. Silang sapangka nyenyek jo mamak junjuangan sagalo urang sumando. Nanta sabuik bako jo baki walau baipa jo babisan. Bayak badan basumandan. Lembak nan daripada itu nan taimbau. Korong jo kampuang. Walau badusun banagari. Imam katik labai pegawai baurang tuwo banak mudo metah kapolo mudo detehnya. Pendek kato kapolo mudo. Deteh sasungkui atok di bawah satanai lapiak. Langkok di imbon-imbonangko. Banyak le dambo kini nan datang dari Subarang. Kok bajalan Allah balapeh payah. Rokok sabatang nan lahangui paluah di dado nan lakaya. Kecek mengecek Allah pulo. Banyak le dambo kini. Ado pulo nan takana di hati nan takilan di mato. Hendak memuka rundiang ciak jodoh kamanya buik kato nampana kamanampuh jalanan luwe. Tapi sabalun netong ka di sabuik, sabalun rundiang ka di baco. Lakuang dulu ka kami tinjau upama kalam kami segi. Aratinya bana tentang itu. Allah ko cukup saruan silang sapangka atau ado jo kali nanti. Sado tu dulu pemudo.